Rogério Lobato konsidera atu troka Prezidente Autoridade RAEOA, kompeténsia Governu Sentrál no sei liuhusi prosesu demokrátiku. Iha tersa semana ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza servisu ba xefe governu. Nune'e, hafoin enkontru, jornalista GMN konfirma kona-ba preokupasaun komunidade sira-nian iha diálogu entre Primeiru-Ministru ho komunidade sira husi sub-rejiaun Pasabe, Nitibe, Oesilo no Pante Makasar, iha fulan hirak liubá, husu atu troka atuál Prezidente RAEOA, hodi nomeia fali Atoni Oan mak lidera RAEOA, tanba RAEOA oan barak mak iha kapasidade atu lidera RAEOA. Hatán ba kestaun hirak ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, hateten, kompeténsia Governu Sentrál no sei liuhusi eleisaun ne'ebé mak daudaun ne'e governu prepara liuhusi polítika desentralizasaun no podér lokál ne'ebé mak governu atu realiza iha kada munisípiu no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Señór Primeiru-Ministru mós dehan katak desentralizasaun ne'e tenke prosesu ida demokrátiku. Liuhusi eleisaun, sé de'it mak atu bá ukun iha Oekusi, Oekusi oan sira mak tenke foti, mas tenke liuhusi prosesu demokrátiku, ne'e? Ha'u oras ne'e ha'u iha ne'ebá tanba señór Primeiru-Ministru hili ha'u atu bá sai Prezidente Autoridade. Mas se to'o loron ida ke ema ruma atu sai Prezidente Autoridade, sei la indijita husi Governu Sentrál. Tenke liuhusi prosesu demokrátiku de desentralizasaun, ba partidu sira konkorre eleisoens, sé mak manán, nia mak ukun. Maibé sira lakon mós, sira mós bele partisipa hanesan vereadores, hanesan iha Asembleia Munisipál. Komprende ka lae? Tanba ne'e ita ko'alia ba governu lokál, ko'alia ba parlamentu lokál. Antes ne'e mós iha diálogu entre Primeiru-Ministru no komunidade sira husi sub-rejiaun haat iha RAEOA, Primeiru-Ministru husu ba Atoni Oan sira prepara an hodi lidera RAEOA iha futuru. Aleinde ne'e, durante enkontru entre Prezidente Autoridade RAEOA ho Primeiru-Ministru, líder RAEOA ne'e mós atualiza ba Xanana kona-ba prosesu sertifikasaun aeroportu Rota do Sândalo, ne'ebé mak sei realiza iha tempu badak no asuntu sira seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.